Merhaba. Bugün sana Bolivya'dan bir hikaye anlatacağım. Yıllarca dağ eteklerinde kamp kurdu, dağcılara yemek yaptı. Kocası turistlere rehberlik ederken o aşağıda bekledi. Bir gün kendine şunu sordu. Neden o manzarayı ben de göremiyorum? Renkli eteğinin altına krampon geçirdi. Dağcılar güldü. 2019'da Amerika'nın en yüksek dağına tırmandı. Etek hala üzerindeydi. Bu Cholita Climbers'ın hikayesi. Hadi başlayalım. Eteklerle zirveye. Cholita Climbers. Bolivya'nın La Paz şehrinin hemen yanı başında 6088 metre yüksekliğindeki Huayna Potosi Dağı yükselir. Karla kaplı bu zirveye her yıl dünyadan gelen dağcılar tırmanır. Ve yıllarca o dağcılar için yemek pişiren, kamp kuran, ekipman taşıyan bir grup kadın vardı. Aralarında Lidia Huaylas Estrada da vardı. Lidia, Bolivya'nın yerlisi, Aymara halkından geliyordu. Cholita kelimesi, tarihsel olarak Aymara kadınları için aşağılayıcı bir şekilde kullanılmıştı. Ama Lidia, o kelimeyi taşımanın ne demek olduğunu biliyordu. Renkli pollera eteği, örgülü saçlar, bowler şapka. Bu kıyafet onun kimliğiydi. 20 yıl boyunca yüksek rakımlı dağ kamplarında aşçılık yaptı. Kocası bir dağ rehberiydi, zirveye çıkıyordu. Lidia aşağıda kalıyordu. Her gün dağcılar tepe için hazırlanırken o onların yemeğini pişirdi. Her gün zirveye doğru yürüyen sırtlara bakarak düşündü. Neden ben gidemiyorum ki? Bu soru yıllarca içinde büyüdü. 2014'te Lidia artık bekleyemeyeceğine karar verdi. Huayna Potosi'nin tepesine çıkan rehberler arasında kadın yoktu. Aymara yoktu. Pollera yoktu. Bunu değiştirmek istedi. Arkadaşlarını topladı. Önce 5'i kabul etti, sonra konuşmalar yayıldı ve o ilk gece 11 kadın katıldı. Kramponlarını ayakkabılarına, buz kazmasını ellerine aldılar. Güvenlik iplerini aguayo adı verilen geleneksel dokuma kumaşlara sardılar. Bowler şapkalarının yerine kask geçirdiler. Ama pollera eteklerini çıkarmadılar. Bu kararın nedeni basitti. Lidia'nın söylediği gibi. Zirveye ulaşmak için kimliğimizden vazgeçmemiz gerekmiyor. Aralık 2015'te 11 kadın Huayna Potosi'ye tırmandı. Çevrelerindeki insanların tepkisi sert geldi. Bir kadın dağa nasıl çıkar? Bu yanlış. Pollera ile tırmanmak imkansız. Doğru spor kıyafetleri giyin. Dinlemediler. Zirveye ulaştılar. Dora Magueño 50 yaşındaydı o gün. Zirveye ulaştığında ağladı ve şunu söyledi. Güçlüyüm. 8 dağı fethetmeye devam edeceğim. Ondan sonra geri dönüş olmadı. Grup büyüdü. 16 kadına ulaştı. Acotango, Parinacota, Pomarapi, Illimani, Sajama, hepsi 6000 metrenin üzerinde. Her tırmanışta pollera etekleri rüzgarda savruldu, kar botları ile ilerledi, aguayolarında ekipman taşıdı. Tırmanmadan önce her seferinde çalla ritüeli yaptılar. Pachamama'ya, yani toprak anaya şükran sumusu. Hedef belliydi. Aconcagua, Amerika kıtasının en yüksek noktası. 6961 metre. Ocak 2019'da Lidia, Dora, Analia, Cecilia ve Elena Arjantin'e uçtu. Bütçeleri kısıtlıydı. Ekipmanlarının bir kısmı kiralıktı. Yüksek rakımlarda yaşayan Aymara kadınları olarak iklime alışkındılar. Ama Aconcagua farklıydı. Saatte 120 kilometre rüzgar, fırtınalar, günlerce bekleme. Basecamp'ta porterlerle futbol oynadılar. Zirveye çıkamayan umutsuz dağcılar geri dönerken onlar hapskaç oynadı, şarkı söyledi, dans etti, birbirlerine yemek yaptı. 23 Ocak 2019'da 5 kadın Aconcagua'nın zirvesine ulaştı. Zirveye varınca ağladılar, sarıldılar, Bolivya bayrağını açtılar. Ardından Vipalay'ı, And yerlilerinin gökkuşağı renklerindeki bayrağını. Bolivya Cumhurbaşkanı onları Bolivya'nın gururu ilan etti. La Paz havalimanına döndüklerinde alkışlarla karşılandılar. Lidia o gün şunu söyledi. Zirveye ulaşmak çok zordu ama güçlüydüm. Hayalimi gerçekleştirdiğim için mutluyum.
Hikaye burada bitmedi. 2019'da dağcılık kursları vermeye başladılar. Grup üyeleri artık profesyonel dağ rehberi. Lydia, El Alto'nun 5. bölgesinin başkan yardımcısı oldu. Aşçılıktan siyasete. Grubun bir sonraki hedefi Everest. Hala fon arıyorlar. Hala antrenman yapıyorlar. Pollera etekleriyle. Bir zamanlar onlara imkansız diyenler oldu. Onlarsa dinlemedi. Zirveye çıktılar. Kendileri olarak. Bu, tarihin sessiz bıraktığı ama unutulmayı reddeden kadınlardan birinin hikayesiydi. Peki ya diğerleri? Bir firavun vardı. Erkeklerin dünyasında 30 yıl hükümdarlık yaptı ve ölümünden sonra adını silmeye çalıştılar. Bir ressam vardı. Her tablosunu acıyla boyadı ama hiç yenik düşmedi. Bir hemşire vardı. Savaş meydanlarında geceleri fener taşıdı ve modern tıbbı kökten değiştirdi. Bir kız vardı. Karanlığın kurşununa rağmen susmadı. Hepsinin hikayesi burada. Lilitya'da her hafta yeni bir isim, yeni bir hikaye seni bekliyor. Abone ol, bildirimleri aç. Bir sonraki hikayeyi kaçırma. Tarihin en güçlü sesleri sessizliğe teslim olmadı. Sen de onları duymayı hak ediyorsun.